Kurumzari dong na yang biru si Manung Hutna 360-degree analysis of news and event ta ngasi ekoina khana na bagi namut lokha chari ba hiram masi hau kiba tarik mapanda chahi tara taruk koi ge changna haiba tare afspa gi mayok ta chara helambi irom chanu sharmilana chara hen ba tok laga politics yauraga ni haina lauthok kiba aduga ngarang koi ge date 11 tarik tara mathoi sida koi ge naganan namna taba koi ge district singda after mayukta junction ki ba koi gi protest rally aduga ngasina tarik tarani thoi asidana koi gi hana koi gi irom chalu seminana chara helen ba gumda koi aramam ongbi sobita hairi ba miyo sina after gi mayukta chara helagani ha lauthoki ba sida koi manipura especially Manipur high batare na takana koi larger picture de yang north east ta koi apspa ge mayok to changsa liba struggle sigi magi koi laibak se kari wer pa yage high ba sigi matang da ni koi na khana na bi damakta koi rakte hoji lengsin dun library bus ege right lengsin bc dr thatang wifi assistant professor center for study of social exclusion and inclusive policy Manipur university ni dr butaram okchari aduga ege extreme right lengsin bi bisna UCM की president एलांगबम जॉनसन ने तामो जॉनसन से तराम ओक्सरी आई हां बदा कोई तामो जॉनसन लाख से के हुजी के कोई ना से पंजे की कोई की नहान डेट 9 दा कोई की इरोम चनु शर्मिला ना चरा हेलम मसी टोक थोगा पॉलिटिक्स यावरनी हाइना लाउथो की बदगी कोई मणिपुर दा लेरिबा हुजी की सिनेरियो हाइ तारे स्पेशली विद स्पेशल रेफरेंस टू कोई की आपस्पा की मायुक दा लेरिबा सिनेरियो सि कमायना कोई ना नहीं ना बयागे करी मी येंग दे येंग बयागे अब तंग हान थबियो मसे कोई यम चुमे कोई अदा कोई दा नुंगाइतब अमदी कोई दा जनरल ओपिनियन अमा पब्लिक की सेंटिमेंट अमदी लेरगसु आइना थमजनेंगे दि करिनो हाय मतंदा एंटी अफपा कैंपेन सिदी वेदा शर्मिला ना कंटिन्यू तवेरा दुम लेनी हबा होय मरमदी मसिगी चैथेंग से अखोई मणिपुर की मियाम से मसिगी चैथेंग से मसिगी फंगरगा लाखरबनेबा अदुना एंटी अफपा कैंपेन से सो सडनली मसी मांगे दो बुना खन बजु लान गनो होय मरमदी सो मच एम्फेसिस अमा कोई मी अमा पर्टिकुलर मी मना याम पिरमबदो yes मागी contribution दो कोई appreciate तवी but she was also part of the ngasai ki movement की part अमा ओइरम बने हबा अदो मागी individual decision अमा लो करे मदुगी timely मागी untimely ओइबदुना अदुदी मागी individual decision नि अदोगा anti aspa campaign से हेक्ट immediately खुदक त तोनी है ना खनबा general apprehension हम लेगा दी मधुदी लान गने बा मंदी कोई एंटी एफपा कैंपेन से हौजिक टीका माइते खुमांग चाउसन बा हाइबो हौजिक सुप्रीम कोर्ट ना ngasa gi apspa की मरुम द excessive use of force तो यारो हाइरे अदु सी भाउ द डेवलपमेंट अमने बा अदुना हौजिक इंडिया की कॉन्टेक्स्ट सु आर्टिकल 21 से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट apspa सिना ग्रोसली वायलेट तौब्रा तौदब्रा हाइबसे कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट हम लागतो रेबा ममदे मसीगी फिबम म लाकद ममदे इंडिया की पॉलिसी सिना आर्टिकल 21 से कोई राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी से समटाइम्स मधु इरोड तौरकांदा सम सॉर्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स वायलेशन में चथगरे मधु कोई इफम गुंबा लुफ ऑर्गेनाइजेशन मयाम सिना हुजी पेटिशन चतना सुप्रीम कोर्ट थांगरपदे की फेक एनकाउंटर ने ना हाइरे सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट ना अदुना चेंज ऑफ सिनेरियो से हाना पोजीशन लौरमबदो अदुना हंजन पीरिबा रेटोरिक हाइतारे ngасagi सेम आर्गुमेंट आर्मी ने पीरिबा आर्गुमेंट से हजिकी लाइव अनोबो कॉन्टेक्स्ट में चुनरी ब्रा और आर्टिकल 21 से मणिपुर की नत्रगा अवानोबुगी कॉन्टेक्स्ट मसी कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट हम लागतो रे मरमदी मसी डिप्राइव तोब्रा तौदब्रा मरमदी फजना कोई ह्यूमन राइट्स वायलेशन तौरकांदा हाथ की बनी हाइबसी फंगबा अदुगुंबा एविडेंस लेरबा केस मयाम सुप्रीम कोर्ट थोलक तारगदी होजि अनोबो चैप्टर में लाखदोरेबा अदुना लूरिसे इंडिया की ओवरऑल मागी स्ट्रेटेजी मागी पॉलिसी से अवांग नो पोक्लम दि येंग से मसिगी कैनो से मीडियंग से होजि मसि अमुक फजना मोय नैनबा मस रिकैलकुलेट तोबम चंगे नत्रगदी तपना इंडिया की ngसागी पॉलिसी से सिक्योरिटी पॉलिसी ने हारे इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी ने हारो सी एकोई अवांग नो पोक्लम से एलिनेट तोननबगी पॉलिसी में खंगा असोइबदो खंगा दी प्रजा सिंग से
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯤꯗꯅ ꯅ ꯁꯦꯡ ꯈꯪꯒ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯄꯣꯏꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯝꯆꯔ ꯁꯃꯤꯂꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯞꯁꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯥꯔꯩꯍꯟꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯆꯔꯒꯁꯨ ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯑꯞꯁꯄꯥ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯕꯣꯜꯂꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯔꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯗꯥꯎꯟꯒ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯗꯥꯎꯟꯒ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯣꯟꯁꯟꯅ ꯄꯟꯕꯤꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 이롬 설밀라나 만나 공정 정신lâm ꯃꯁꯦ 16 years ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ it's a long time 시기 만ung시다 마주 미오이바 만이나 거 simple human being 아두 바탁다 얌나 simple 잠자라바 누피 모이버니나 시기 가락시다 시기 16 years 만ung시다 마나 짜라이나 락바시 학상데수 타모이데수 타와이데수 손도 마tam mayam lakani aduga magi own decision da mana sumai 공정 정lâm mase mayamna sogat pirega recognize to birega adu mayamna mangonda hekta responsibility mayamse sigi magi huziki mayamse mayamda dependent our dependent ohiba our dependent oi manduna mathan da je hoigi aspagi icon oina sum thambasida international gi migi mayamgi baraktasu aduga international thakta society da mayamna khangnarakpasida our dependent oirakpa masimda dependent syndrome ai masi mayam da power malakpaduda huzik mana magi own personal decision ko adi mana atoppa wakhan da su lero maya aduna atoppa mi su advice to ram oiram maya adu mata mari personal decision lo bese ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ she has every right magi freedom ni personal choice ni adu mayam gi dabak ekhoi thagal urega ekhoi mayam na sponsor turega adu mai to bi oina thagal pusu nachade magi own decision ni mana changrak pada magi own decision ni mana chakki bada magi own decision ni adu mayam da sumai torang ba hekta khudakta suddenly mayam de khangkhang odna sumai to ki base nungai tamabadi mana thok pasusu mana tok charage haibisu gracefully thok pa yai wadaneda in haining badi ko gracefully aina tori basi 16 years yam kuin changre aduga democracy haibisi de ina sum thajabasi powdre aduna ekdi simple human being dina idu hakchang du su thawai du su eko ngamjadrabadina asigi 16 years madung sida aina mayam ni namak yai phanna ba sumai aina khogdang torum base huzik no na horak tori ba next generation ko naron singina asigi egi khongthang se forward carry forward to birega moi da khuchinare haina mana lauthomadi magi personal life ta mana yum paningi ba politics changi bidudi kon thangna dum lakchadongni adu gracefully sumba exit to ba yai haiwadane da adu tawamadi mayam na huzik mayam na depend toraga mayam na matak oina sum yingmase henna super hero on ga draina sum khanjaba aduna gracefully thomadi henna phajagedra haiwa na sum pow mayam faunari adugi kanuma wakaduma lei haibaduni hoi tamaso jakoi ji tamaso sinbudi haibiri army gi rhetoric oiba mogi argument asi dum tawraga leibudi haijaraga su dumaina abkoi icon nama anti apspa gi icon nama na sumaina ma hoi ma aswagi mayuk tama khoi ke haini mai khongjin si pura lepe haiba makti natte mana haijai is politics yaw so angam bakhal tawraga aspa si lep padi natraga su adaida asagi army gi sai gi argument da kitang adaida favor chakhiba haibagadra adum da leighiba yabagi meng su ubi yabra man di center na di masi lawthoi haiba si dum time and again masi high later na sugum basina su poina hujimak phana changsalaga su doida kitang khurau oigadaba or wakhalon da kitang sereina na masi oiroida haibagi wakhalon lakpa yabagi possibilities ubra leibra antra kana kai leiba yabagi masi masine kwadigi ko de confusion oirise haidi individual mi manako mana ko gi ngasagi movement gi spearhead tawnubi tangak ama lakhre ba mar international figure or national figure or so many tawre hoi adu ai keno ma haijege haibi ai koi history se koi yamna ngan madasu hekta kauthoe
now Sharmila da taseng ne emphasis pija basidi magi on determination adagi magi hanbar la table relentless magi commitment to the cause ne aduna ma tokjigi bane ba Sharmila bu mayamna adagi mana tawrak pa period to da koi tung de lep ki bane ba whereas parallelly aduga chap manana Sharmila na koi Delhi da labor matam to the working committee of Apun Barlufna National Convention 2 days ki pangtho ki ba all political parties koi national level labor CPI CPIM Congress ko adagi anamba even BJP RGK koi sports minister or even BJ Goyal even prominent leaders the Meda Patkar adagi Arun Dhati Roy no in the box madugi timing do kari no hai matam da Jeevan Reddy committee gi report it was about to come out okay ko matam si dai sa Sharmila se jantar mantar da magi oiba individual magi agitation dum changchil le where somna kanda tawya ba mayam so civil body sing na tawe ba matam do each and everyone hiram ba se haidi upspa se hojik India gi leiba train si dai sida masi awang no pung nam da masi discriminatory oire hai ba se noi hai okay ko even adu da nungai ba de Jeevan Reddy committee se it was out during that period Jeevan Reddy committee na kari hai upspa repeal to gudong ni hai re ba adu di Jeevan Reddy committee se kai do gi damak ta government of India na semuri no mam di ma table to re repeal to out repeal to gudong hai do thole adu India gi policy si pura crystal clear ne ba hositi lauthoi hai bane ba lauthoi hai bane ba lauthoi hai doi se masigi constitutional validity se sidai sida constitutional debate am change hai se mam article 21 na hai ri ba se grossly violate torakanda civil adagi koi police CRPF koi paramilitary forces army sing na violate tore hai ba se prima facie evidence lai maram di Supreme Court na hai re dan hositi case lising amaga changa ga ke marfu tha da some 22 27 30 mu lokalak pa da oi gre ba adu taragadi hausi government of India ki policy si kaino ba army ki excessive use of force natra moina human right violate to compensation pi bsin sum yadori bra adu taragadi ngasai ki policy se haurupa matam dadi counter insurgency thingna bane hai hairam ni hoi ko adu counter insurgency thinga da bodo haubu matam da mokoi na piri ba mokoi ki reasoning da adumai pire aduga kari hare counter insurgency si thingna ga insurgency si matam du da yamam da buda hojiti multiply tok thokre okay adu di policy matter da di policy failure hai bese asagi by virtue of thing asagi outcome du no dum tara bane or policy wise failure total failure adagi di amuk yeng ase amada condition amana kaino se khud pullaga ekoi work to go chap manai hana haire adu di hojiki conventional ekoi gi warfare sidai sida Indian Army gi mai ngasai gi mode of magi operational kaino si hana ek kumma chalai rega operate tongam de na even manung da haijeri se si gi kari haini flip side haidare ko masiti ai ko ju angak pom power ba adu tarage di chumnagi historical connect am leibra kan khangal ba hai chumnagi ngasai gi law and order gi internal security na hairam bado sum policy wise moina haijeba du madu oiraktre ba oiraktra mina kaino miyeng ama leibra haibado haidi ekoi hek haijeba as awang nong poklom dam sibu moina discriminatory kaino ma lukamai koi da leirabra are ekoi se sometimes ekoi se second class citizenship to na ekoi se thamibra kai se even leibak oina historical connect haibe athadi ningthau panba lam yaura kan da changi ba ekoi se it was we were put as part C state quite a deprived form of government to the Lahinaba, Matam Dugi, Kanoduna Honagi. Aduna, Adugi meeting to Sardar Patel gi meeting to still continue to lay the Laregadi, Hausiki Matam, the Adugi policy, to this Hoini Siwanida, Madu di La Lesini. Others Hoi Regadi, not like a Mohon Lepi Bestin to me, Haragadi, Moina Pangiba, at this mind to rehearsing to the such a long more action Toro dana. Civil court at Taro, Moy Matak prosecution Chatalesidana, Adu di Tau deba. Chum Nagisum, Aquidi, Sigi Los, in Natana, Aquidi, operate of Bonga, Moy, Habigi, Could Massamane,
kuirak pa yaro isi mai thamjani. Okay. Aduna de mase yes argument of Johnson su takpi ni constitutional argument debate ama changani laka daure madu laga de koi tangdang ba kari no habdu puthok na ba yaba gi platform ama madu sagal pa yare madu urak pa yare habdu ni tam Johnson thambi se amno se mata sa koi break na ju gi break ki matung koi specially koi nai nai jing si yes ngarang asi koi gi hai tare koi hill district ta aspasi gi mayuk ta chatkiba rally plus hayeng dagi chara hedba haurani habi matang sa koi kai lagi habi se mukana dige keep watching Manung Hutna. Break ki matung da Manung Hutna yeng bir punam pu amuka na taram okchari koi doctor lakse ningi si koi aspa si koi munna khalaga di koi gi tampak ki lam da gi di chingi lam na han na masi gi chaitheng si phangi bani hai tare adubu yes for the last so many years I did 16 years for them higher sirana lawe aswai si koi anti aspa gi movement si ching da di mati uru da baga manna raga leiram bani but out of a sudden hai tare ko wasigi ken wasi koi khang khang odana ngarang se koi gi nanga ta balam district kharada haiba xigi mayok tar koi rally chalai basi masi gi kaino si kari haina koina discuss to bu yabano masi mkhoi si amom da harga masi yes koi si matang si yorga de koi changsin ba gi mathau tare hai gi ribra na tragana kari sense of kaino wakan dagi masi gi rally si chathok chat khibini haina koi yeng ba yage dot koi aspa hari basi koi Manipur gi pulap ki oina central government na thamrakpa sumba ekamani adun koi na kyamuk koi ni as a whole Manipur go ina koi na kyamuk khungjang changsin la su kai to ro su central government na national security issue ama oima maramda sidi pak na lokthok ki ne basi di thajade adu kari maramda koi na si aspa si government na thamrak brai ma matamda koi gi area sina disturb area oiba maramda disturb area ek si hana thamega disturb area ek amadu leibagi maram oidana hujik porta hai riba hujik aspa hai riba aduga NSA hai riba si meam si sum laksin mon aduna koi na chinga koi na tamga yinga ba matamda di nature of insurgency aduga intensity je ayam masi manade aduga maru oina koi gi Chinnaw naga singi issue sin kitang tungal le aduga koi gi chingi koi chinnaw kuki chin mizo gi insurgency sin muka tungal le adu tamgin na muka tungal le aduna central na yingi bese nature adu intensity du ying manina aduga kai marakta kari maram da ching da sukku yo to sida how the be da ngarang how no matam sida koi na ching sir ying matam da intensity se mi divisive policy hai babsu politics amusu leijabani na center na sanari se aduni na sumai kamai toraga divide toraga sumai se koi gi mai pakadre hai se moi gi policy se maram this national security issue be se law and order khakta na tabani na aduna koi na sigi peaceful atmosphere environment se leima tamda hujik ki na ngasai panjari ba disturb area ek tekto adu lokthok matamda sigi hujik ki aspa se repeal to ba to da ba question laktong ne ba hujik ki koi gi disturb area adu dika mai lokthok to na ba karam da conducive atmosphere peaceful environment do leiba ta na ada ching da di hujik ki IM ga hujik ki government of India na moina 87 da moina hujik sign to ri ba peace agreement sign to ri ba ceasefire agreement sign to ri ba adu mathang da kuki lan ho basing ga eso sign to ri ba asimayam adu to ding mamang na su intensity si yung matam da infal gi weli ga manadaba adu ga moi gi objective ka hujik ki chingi naron ga hujik ki tam gi yung matam da objective se manadaba ni na adu na hujik ki moi na center da ying se sida mayam si pull up oina
platform mada hora adi hena problematic oige drive si mayam ji khan masida mon divisive politics sanak matam sida som da kitang kanhan laga som da kitang neban ba sigum masi sanadra de moinu su fazana control do ngam da binina as a one identity common platform da as a northeast mayam ji lakpa matam da chicken door chicken neck corridor da khakta dumai ta thatpa yabagi si mayam ji moin udabana te policy meka mayam ji na aduna moina sanari ba pot se koina kamai khan lega kamai common platform amo ina do common identity amo ma sarega adu mai kamai chathaba ya bra bisi koina khannaba asi yam maru oi bra ina khanle aduna sigum batang se da appas koina kyamuk tawra hujik koina rom sarmila na mana khandak tok pudu de koi mayam tok ke do budi nate why not another 100 sarmila ko why worry bu ko the question haibdi ma hek to ga koi mayam tok ke do nate haibdi sok padi mi mayam sok pani chingi mi su so tamgi mi su so chamana so adubu kari maram na koina chatmina da ya rai bdi koigi wakhan si manandraba wakhan lon si manandraba amagi phanana ba toro so amana dum chingnaraba amana phanana ba toro so dum chingnaba marang tas division se legra bdina adu chatna yadra bdina dugi som da horam do thengna horakpa aluga awareness su kitang koigi kukiri amrak di awareness su kharang kitang wat pride na khanle adu intensity su manada bdina aduga moigi policy politics du da koina dum lang dum thura legra bdina sida sum changsi manaroi adu sum mot khar phungning no okay tamado sandi kai lebi hai basi koi udraba khongjanga mangarang ta bangda hor pasi gi wakhan kai hauge masi kaino ne adu wo koina yes afspa si chingda hana impose to tameng long 1960 to adu afspa gi chaitheng sidi chingi chinau singna hana phange sim de koi sikak pa yar roi aduga koina ningjeng ga da bo se anti-afspa movement is somewhere in the 90s. Naga People's Movement for Human Rights na Supreme Court chalaga ngasagi constitutional validity of ngasagi afspa sigi case ma thangatana tawri Supreme Court na afspa gi provision singsi adum inhuman oi masi draconian ni haidana tawbone badugi case to adubu masi ngasagi special condition sida sum ba keno sida masi adum chatna ba yai and avail tawgi ba adu double bench ko maron kani full bench amana so kakpa yare adu ge provision to open order lai ko adu bu legally chatpa du di chatre aduna aina haijeri bidi chingi su ngasagi anti afspa si mkhoi gi su movement ma la ya tampak ta su yes afspa lai rambadi ngasi maira pbc as an institution which continue to gre maira pbc it has become an institution in manipur de lai adu bu akoi chingi ngarang to ro pudi timing do timing do the dikya mayam si kitang ngak pai wani ko adu ai gi just in goodwill note aina khanja bada ai sumai tawduna samilana so suddenly mai ngasai gi keno du da tawu du ninghan na ba pok na ba singi sinau singna madu akoi gi da endorse tong na ba mokoi gi su leiri na support ulak pagi adu na kan su khan ba yan ai khan madu na ene phagani na khalle adu akoi collective issue akoi collectively akoi issue amada chatpa ya bagi lambi du यदुगी ग्रीन सिग्नल अमसु पिरकपने अखोइना खनबसु याय मरमदि चिंगी इचिनाउ सिंग अखोइगा अखोइ कइगुंबा अखोइगी ओपिनियन सिंगसे याम डिवाइडेड ओइबा मोम द सांगना लाकपदु एंटी अफसागी मतांग सिदि अखोइ पुल्लगा चमिनसे हाइबेगी अदुगुंबा अमसु ओइरमसु यायने खल्ले मदु अखोइना फजना येंबा हाइरगदि अदुम फैने खल्ले अदुगा चिंगिदि ऐ ngasa हाइजेबदो वैली रोज कंदिको ममांग द तौगिबा अखोइगी इंसिडेंट मयाम लैग्रे अदु अखोइ चंग याददना थामल चंग यादन लेबदगी नागा की वुमेन्स की सोसाइटी की चलगा अदु तौवा अदु चंगहनदबा आराम पामई चेमको नो इन बक्से कोई नोय खंगरबने मोय अदुगी बिटर एक्सपीरियंस अपसादि चिंगसु लेने खले और मरक से इंटरकनेक्ट अमा अखोइदा सांगर मूवमेंट सिदा कोई याम तोइना फाउनबा ngamdaba अदुबु नेशनल लेवल दी दिल्ली गुम्बदा कइंगुददी मखोय चिंगी अखोइगी चिनाउ नागा किसु कुकी किसु मैतै किसु नोइना मखोय पुल्ला कांदा तौमिनगी हाइजरिबा अदुना ngarang तौगिबदो तसेंगबदी मदु गुडविल जेस्चर अमदा अखोइना येंबा याय मरमदि स्माइन तौदना निंगनबा यादे एंटी अफसा कैंपेन विल कंटिन्यू एट एनी कॉस्ट हाई बेगी सिग्नल अमा ओइरमने ना कोइ देमाइन लौजे या बज वाखलो नि हाइ बसी कोइगी अता पाक्तदी मदुगी चरांग ना बसी कोइगी चे समिलाना हेक मागी फास्टिंग के डिसीजन जे हाइदो के बदगी चरांग ना ब लैबदुदा मसी मदि कोइ यस
मधुगी इहुल्ली लेरी है वकन उतनबनी है बसी ओरमबसु या है ताकपीदा ओजा सुनसु पुखतपीगी ओके होय नेशनल लेवल दे कोई सी देयर इज अ कॉमन प्लेटफॉर्म दि लै अदुबु स्वाइददी कोई चैथें फमिने स्वाइसदे कोई मसी पुन्ना चमिनबा याबगी वे आउट अमदी कोई थीबा यादब्रा और थीरगना कई प्लेटफॉर्म द मसी कोई पुंजनबा याबगे मरमदि केनोदा कोई ngara कोई लाइसे मसना जाउन ताकपीगी सी एसके की केनोदा मसी तोंगा तोंगा इशू दा फाइट तौरगा लैरिबा लीडर्स एंड ऑर्गेनाइजेशन सिंसी अमतंग पुल्लगा कॉमन इशू न फाइट तौबेगने मसी याम थुनमक फगमंग ngamgada हाइबसी जु ताकपीगिबनिना अदुगुंबै वे आउट अम लैतब्रा तगा लैबा याबगी करी ऑप्शन कई सजेशन लैबिजा हुजिक की खोइगी मणिपुर की फिवम से यंग मतमना खोइगी तोंगान बा कांगलुप हुजिक की तोंगान बा ऑर्गेनाइजेशन मयाम हुजिक ओजा जॉनसन की सु हुजिक यूनाइटेड कमिटी मणिपुर आइबरने अदु कयामुक यूनाइटेड ओइब्रा आइबदो क्वेश्चनेबल ओय आबा यूनाइटेड मतमदा कोई यूनाइटेड कमिटी बिसी ओनली फॉर द मेटेई रा वारिबुको आ सिम मतमदा हेता कइनोगी ग्रासरूट लेवल दगी सेमगा मयाम इंक्लूसिव ओइना सेमखिदब्रा अदु फॉर दैट मैटर अतोप चिंगिसु वारी बोय हुजिक यूएनसी है यूनाइटेड नागा काउंसिल है मयाम क्या यूनाइटेड ओइरिब्रा वारीबुको अदुगा मणिपुरी ओइना पुलप ओइना अपुंबगी ओइना सागप मतमदा मयाम सी कइनो रिप्रेजेंटेशन फंगदब्रा सी मयाम से कोई सागप मतमदा याम चिकचिन कोई मिंगा से अदुगा कोई याम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन जिंसु स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन हैरेगा अयाम बदि स्टूडेंट नतबा को कोई लन्नाई इसा गे कोई दुम हक तो राइट तो लेजबनिना मरु ओइने कोई मणिपुर दि अयाम बसने कोई राइट से मयाम खंगेगा राइट टू फॉर्म एनी ऑर्गेनाइजेशन राइट टू स्पीच अदु मयाम ने लेरे कोई ड्यूटीज एक खंगदबा ड्यूटीज है बिजि हुजिक की कम्युनल हार्मोनी हैरिगुम्बा अदुगा पीसफुल कइनो को एक्जिस्टेंस हैरिगुम्बा असि मयाम से एटमॉस्फेयर अमा सागत पाइबसे कोई ड्यूटीज अमा ओइबने कोई सिटीजन अमा ओइन इंडियन की सिटीजन अमा ओइन अदुदा कोई ड्यूटीज कोई अयाम मजने काउथोगा कोई इसा की काननबा अदुगा कोई ओन इंटरेस्ट अदुम चक्कीबा अमा से हेक्ता लेबसिदा अपुंबगी हेक्ता प्लेटफॉर्म बस हेक्ता सागत पे यादबा अदु हुजिक की कॉमन इशू गुम्बा अस्पा गुम्बा सिदि यामना मरु ओइबा अस्पा नतबीदा हुजिक की कोइना नेचुरल कैलामिटीज कुम्बा हुजिक की फ्लड कुम्बा हुजिक की लैंडस्लाइड कुम्बा अर्थक्वेक कुम्बा तमददि कोई पुल्लेदन वारिबुको पुन्ना चतमिन्नै अदुबु मरुओइबदि कोई से पुल्ले मतमदा नुसिनबाइबसि याउद्रे हाबा पुल्ले पांगबीबा खुटपा मतेंग तोंगनबा दो कोइना थमोइबा थवाइबा कथोसु नुसिबदु याउद्रदि ता अरिम बताबा अदुने कोई से अमगा जेक्ता नुसिनद्रबदिना अदु तोंगान चानिंगबा तोंगान हेक्ता चतमिंगी हेक्ता वखन लोन में याम लेबनिना अदुदा पुनमसु याद्रबा अदुना पुनमगी ओइना यूनाइटेडली ओइना अमा कमिटी अमा सागेर जेक्ता यादबदिना सादबदि यादबदिना हेक्ता साफम हेक्ता साबा अदुगु ममा लेबनिना कोइ नाइना जुम पामजबदि कोइना सुगुम्बा कमिटी गुम्बा टोप साम मतमदा एज ए होल मणिपुर गे साम मतमदा इन्फॉल की वेली सिकता बेस तो दबीदा यार इनखेदी इंक्लूसिव ओइना मयाम से रिप्रेजेंटेशन लोबीरेगा इशू से थिंगिन रेडी हेना खरा kai kai no si changes si lakke tai na dum khan jam yes right coming UCM ki di za ai khoi gi even by law da khoi gi di United Committee Manipur have been fairly not for only one community almost representation se khoi gi Maite Muslim Kuki Chin group te gi even from Naga no yaw re khoi da aduga ngasai haibado akoi kedoboi na punba yada ba se people to people engagement se sang na politicize to grab haidi akoi da some sort of atmosphere ma hatred ma adugi atmosphere ma sagat na ba ngasai gi political mission ama dong na group elite group sing sina politics te electoral politics yawmi oramba digi underground oramba ya si sing sina praja gi sengra ba voice ki sanctity se override to hai ba aduna mase Oro bidi yate se akoi ai huji akoi gi kaino gi haije ba inner akoi gi hiji bill gi ji haige ba bill si matang da even akoi gi cookie gi ichin of civil body sing prominent leaders sing naga gi leiba sing se akoi indigenous community sing se protection tongna gi bill ama sem se chama da 200 no yayo no yayo kwai sathiri di kaino di masigi yanari ba wafam se
masigi wakhallon se masi kamaina ground setting tawgadage haibasigi masigi functional apparatus oigadawa mi singse kana oigadage haidi sarkar ama leire elected leaders mayam le local bodies leaders mayam leire si mayam sina ekoi engagement je hauraba silngar bana tugi madugi atmosphere ma sinbi bra hoi se ekoi ga kuki gi chinau singa ekoi ge jaga amada unaraga ekoi wari sana matam dadi ekoi man to man natraga human to human engagement je ekoi taruk matam dadi sigi same endorsement leire haba aduga mase kwai ngak pase sumaina leire phawbada प्रजा की सेक्शन में की वॉइस लो मतलब पामे से खंगा कांड मसे थबक तो ओंथोक पसे हैते है थबक तो ओंथोक प हैत्री से अइने चलगा तौबुदा मधु मयाम की कनो दु पोरक प ngमगद्रा ngमोय है यूसीएम न ngमोय मैम यूसीएम तब लुक मयाम सु लेरी हायर कनेबा अदुबु मपी मपा ओइरिबा गवर्नमेंट टुदी मसिगी वाखलोन से खंगागदी लैबाक से तसेंगना कनसी तौसेन हायरगदी फमिनबदो हौरगदी यानबगी इनगितु सिग्नल दु लेरबनिना फमिनबा हौरकांदा फजना टेबल ngang हनबा ngमदबगु पोचि करिगिनो सिनिदा होय सिदनेबा ख्वाइदि ngai से मसी हेक ओवरकम तब मतमदा एनी इशू से अखोय मणिपुर द लेरि इशू सिंग से आइदि सेटल तौगनेन खल्लेबा अदो तसेंगना मसी आइगी लीडरशिप मखादा मसी म तौदबा यादे लेबाक सिगी तौदगे तौरगे हाइबा बिकुप तो खलकप मतमदा आई कुइरोय अना खंजेबा अदना हौजिकसु अखोय मांगदा तारेबा इशू मयाम से सी सम खरदी कैसु नतबा अननेसेसरी इशू द ओहेनगी बनेबा पॉलिटिशियन मैम ना हाइगदरा रिक्वेस्टेड ग्रुप खरना खंगदे मोयगी माइलेज लौननबा तौनबा ngaktaनेबा अदुगा अमदी प्रजागी वॉइस इफ इट इज द वॉइस ऑफ द गॉड सिना दुम रूल तौहनसे हेबा चिंगदुसु तौहनसे सिने ओजा आइना हाइजैना प्रजागी चिंगमी की इचिलनाउ सिंगना चिंगी इचिलनाउ सिंगना पाम्बा वाखलोन से फजना फोंदोप ngमसे हेबा होय मरमदी मधु आइना पामजबदो असे तंपाक्ता अखोय लेजरिबा अखोयजु अखोय प्रजा मयामसिना अखोयना पामबदो अखोयना तौनबा अदु होनगदौनेबा अखोयगी प्रजा की वॉइस नमथब ngamba शक्ति म लेरगदी अदु तारगदी नसागी वाफमसि यार ओय अदना कीदबा ताय sometimes खरददी अखोय थेंगनबा ताय अदुगा अचुम्बा लंबीदा तौसे हायरगदी अदुदा चलगदी सोयदना ओयगनी सिवानिदा मरमना ngसागी अदुना आइना हाइजरिसि मपुंगोइना आइना थमजरिसि खुदोंग चादबसे सिगी मतांग दे हेक लाकपददी चिंगने हेली हबा ngasisu हेली हबा इवन आइना पामजबा कैंडिडेट तो आई कैन नॉट गो एंड वोट फॉर हिम मरमदी मसिगुंबा वीव कुंबा दुगुंबा फोर्स मयाम अनसिन फोर्स मयाम तोइगो जाको मसे मसी सिंगसिसु गवर्नेंस लेतेबगी ममी अमने अदुगा पॉलिटिशियन सिंगना मागी वोट बैंक सानबा मतमदा अदुगुंबदो फुरी खावदो सुम हापा थमगदी कराइदगी यूनिटी कराइदगी अखोगी कलेक्टिव अखोई एफर्ट टू सागतपा ngमोय हाइबदो सिवाने दोजा अदुमदसु कमगदी याम नुंगाइबो ओइगनी सि या फजवापन अखोगी यस मपी मपा ओइबसिंगना मदुगी वाखलोन सिम हाना मांग थारगा मदुमा सागत पिबा अदुगा अतोपदना अखोगी वेस्टेड इंटरेस्ट लेरी मयाम सिंगसिगी मोखोगी काहेतार माइलेज लौना बाउजी जाजुसन थबिबा अदुगुमसे यारी मकै मसे कक्थद्रिङैदी अखोगी कॉमन प्लेटफॉर्म मा लाआकाना कम इशू ना फाइट तौमिनबा हाबसि कितंग ममी सामी अदुना देसुगुंबा पोतसिंग से अखोइना मखोइनदी मसानदी अखोइ अदु हनगिनी हाबि थाजदबनिना पीपल की वॉइस ना मखोइसिंग से नमथबा ngमननबगी अदुगुंबा तंजामा लाआकांदा मसिगी कनोसि ओइथोपा यागनी हाबि तेतनो जाय अखोइ हयेंगदगी अखोइगी रामम ओंबी सविताना चरा हेनबसि अमुक हौरगनी हन हाइबसिदा जा तेतनो थंबि अखोइ मतमसि लोइसलकपनिना करी हाइना मसि अखोइ ताजे अखोइना हाइबदी यस मागी अदुगी इंडिविजुअल मागी डिसीजन दुदी अखोइ हाइब ngमद्रे को अदुगा मसि खितंग खंथा हनेंगे आइ वाखंददी को हाइदी इंडिविजुअल अमना मागी डिसीजन लौजबदुगी वान आइ ngasa हाइजबदो एनटीएफ्स पार्टी अखोइ चंगजन गद लेरी हाइता मामदे अखोइदी मसिदा दुम लेगनी मसिगी चैथेंग से अखोइ फंगरबने सही सांगना लाखरबने अदुना यस अखोई शर्मिला की पार्ट 2 मा फॉलो तौगे अदुना एस जस्ट मागी कइनो माई सिंबल मागी कंटिन्यूटी दु लेरी हाइबा पृथ्वी द उनिंग बगे अदु मोइ वाखलोन अमदि मागी एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ माई डिसीजन दे अखोइ अदुबुदि अखोइ एप्रिशिएट तौजे हजरिबा अदुबु पीबा मसासु लई अदुना मदु खितंग मयामनसु ngसाइ कन्ना दुम हाइ हना हाइ अदुगा साइट दुम अखोइ तौबा याबा मयामदसु अखोइ दुम चंगजिलगा तौबा याबदो दुम होनरी हाइना आई वाखंददी
adu ai kaino waira kaino haitare ko as a kaino moina ai mangonda di pi bangangi ngadi ai madu kitang khantha ningi adu ko sugi mana lebi ba magi spirit mu di ai appreciate salute tawzari ozai mot di kai lebi mase zik koi gi chan nupi haijra ko koi gi bi man tori ba sobitana khongjang changsin ni se zik ki samilana torami ba 16 years ta mana ta kaino khongjang changsin lim se sigi continuity among oina chatpane in hai why only sobita ko hoi why not a person from the hill okrul digi horak pa yai chuchampu digi horak pa yai chandil digi horak pa yai tamelon digi horak pa yai why not sigum si khoi gi mayam gi soi bisi mayam ni ko impact tori bisi mayam ni aduna mayam digi every nook and corner digi hora adi ko adu ko hora adi voice to khulao do hina ada center da koi no impact to hina leigine okay yam zo afam ni yes anti upspa gi movement di manipur da madu khoi mut panaidri leiri tawbudu bo yes khoi na machoi masi tungan na changjal liba lalong si common platform ma thiminaraga commonly fight to bangam aga di masi hena mai paksin na hena kumang chaksun mangam gadra haibasini mastais da khoi gi yes khoi gi aramam subitan lowi riba decision si maksi khoi na di has ikai khumna jai tawbudu bu ketang madu khantha ba yaraga di or madu decision du karino haibatu rethink tawraga di tawi yaraga di tawbi ba phagani haibaduni aduga yam maru oina koina hojik gesani de koi khangja hori si aspa gi movement se loibadi natte tawbudu boy koina changsali ba kaino si achauba lanjang amadi oibani na masi achauba force ama sagatabadi yaroi machoi na si forces tonga na changsin naragadi masi kitang oiba da kitang wagani da na madu magi kaino si ma sagatna bagi koi tanja ma ngai basi handak kisina matang si charabra hai basi ne koina khanjari se aduna every koi manipur leba civil society organization leaders sing every individual sing na masi gi wakhan si tanja si lauraga koi common platform saraga maswais da koi punna changsin minaba yabagi tanja do lomina hosi hai basi gesani de gi ni yam nungai Oza Johnson amadi za tatang na lengsen birtu na ngasi manu na gi episode si mapung phan bagi nam tawzani bo mukana thakcha phongdok cheri lona yengbiro puno mutagi sunga si go na di kana na ba yathang ni jab go loina na pilai pinar si thank you